Ceev faj thaum koj muaj nyiaj. Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug. Ntawm no kuv yog Tswv Nyiaj Vwj. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj txoj kev lom zem nrog rau koj lub luag hauj lwm uas koj tab tom ua nyob rau lub sij hawm no. Hnub no kuv yuav coj ib qho lus coj los tham rau peb mloog ua ke. Kuv tis lub npe hais tias ceev faj thaum koj muaj nyiaj. Yog li ntawd peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug, los peb sib cog mloog ua ke mus seb nws ho yuav muaj txiaj ntsig rau peb lub neej npaum li cas. Kuv qhov lus ntawm no nws muaj tag nrho yog plaub nqi. Yog li ntawd los peb sib cog mus saib nqi thib ib ntawm no seb nws yog li cas yog. Nqi thib ib ntawm no nws hais tias, ceev faj tsis txhob qaug rau koj tus kheej. Peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug, thaum peb tseem txom nyem thiab peb tsis tau muaj nyiaj, mas peb yog ib tug neeg uas txawj hais lus, paub siab paub qis, ua li Nplog hais txawj ob nob thoom tuas. Tab sis yog thaum peb muaj nyiaj lawm feem coob, peb yuav dhau mus ua ib tug neeg khav theeb, yuav dhau mus ua ib tug neeg uas saib yus tus kheej no muaj nuj nqis thiab muaj hwj chim, tsis zoo li thaum yus tsis tau muaj nyiaj lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li hais tias kom nco ntsoov yus tsis txhob loom yus tus kheej, yus tsis txhob muaj siab rau yus tus kheej hais tias zaum no kuv zoo thiab kuv yog ib tug neeg muaj tsim nyob rau lub xeev khoom no lawm. Txawm hais tias koj muaj nyiaj los koj yuav tsum nco ntsoov ua ib tug neeg ob nob thoom tuas zoo ib yam li thaum koj tseem tsis tau muaj nyiaj, es koj thiaj li yuav yog ib tug neeg muaj nyiaj uas muaj nuj nqis, thiab thiaj li yuav yog ib tug neeg muaj nyiaj uas txhua leej txhua tug, tsis hais tus loj tus yau, tus pluag, tus muaj nyiaj, tus zoo li cas los lawv thiaj li hwm koj, es koj txoj kev muaj nyiaj ntawd nws thiaj li yuav nyob nrog koj ntev ntev thiab tsim nuj mus ib txhis. Tsis tas li ntawd xwb los txhua leej txhua tug lawv thiaj li yuav hwm koj, lawv thiaj li yuav saib koj muaj nuj nqis nyob rau lub ntiaj teb no, es thiaj li tsim nyog yus yug los ua ib zaug neeg nyob rau lub ntiaj teb no hais tias yus yug los ua neeg muaj nyiaj, tab sis yus tsis hnov qab yus tus kheej. Txuas ntxiv no mus peb ho los saib nqi ob seb nws ho yuav zoo li cas. Nqi ob ntawm no nws hais tias ceev faj tus neeg yuav los txo koj lub neej. Nqi no nws kuj yog ib nqi tseem ceeb kawg nkaus li thiab. Thaum peb tseem txom nyem peb ua lub neej poob qab tsag, mas yeej tsis muaj leej twg pom peb li, tsis hais tus hlob tus yau, tus phem tus zoo, los lawv yeej tsis pom koj, lawv yeej tsis saib koj. Tab sis yog hnub twg koj dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj, txawj khwv noj khwv haus nyob rau saum lub xeev khoom no lawm, yuav muaj ib co neeg uas nws ua zoo tab sis mas nws rov taw tuam ntub rau koj. Cov neeg no yog ib co neeg txaus ntshai kawg nkaus li. Nws yuav ua txhua yam thiab nws yuav ua txhua txoj hau kev kom koj loos tswv yim thiab kom koj ntseeg nws, kom koj mus koom rau nws txoj hau kev. Ces thaum koj mus poob rau nws txoj hau kev lawm, ces nws yuav rov taw tuam ntuj rau yus, yuav muab yus ua kom yus lub neej piam pom, los yog nws yuav muab yus lub neej rhuav pom. Qhov no yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li, vim pom cov neeg muaj nyiaj coob leej ntau tug poob txoj kev zoo li no lawm. Thaum yus muaj nyiaj lawm, yuav muaj coob coob leej los paub koj. Tej tug neeg yus twb tsis paub los lawv yeej paub yus li lawm. Tej tug yus twb tsis tau pom dua los lawv yeej hais tias lawv paub yus, lawv hnov yus lub koob lub npe, lawv paub ntawm tus phooj ywg no, phooj ywg tod los li ntag. Qhov no yog hais tias koj tsis ceev faj, nws yuav muaj kev phom sij rau koj lub neej yam koj tsis xav txog kiag li. Vim hais tias cov neeg no mas nws yeej yog cov neeg uas npaj siab mus txo luag lwm tus lub neej xwb. Ua li lus Nplog hais, lawv hais tias yog phub vaam dis no na. Phub vaam dis no mas nws tsis yog vaam dis yuav los txhawb yus lub neej os, yuav npaj los muab yus lub neej txo kom yus rov mus ua ib tug neeg txom nyem, kom yus tsis txhob muaj lub neej zoo ib yam li lub teb lub chaw no na. Cov no yog ib co neeg txaus ntshai kawg nkaus li. Es peb sawv daws, yog hais tias nej leej twg twb los ua ib tug neeg muaj nyiaj lawm, nej yuav tsum ceev faj cov neeg no yog cov thib ib rau hauv nej lub neej, nej thiaj li yuav tsis muaj qhov yuam kev nawb mog. Txuas ntxiv ntawm no peb ho los saib nqi peb ntawm no seb nws ho zoo li cas. Nqi peb ntawm no nws hais tias, ceev faj txoj kev hlub ntawm koj tsev neeg. Nqi no kuj yog ib nqi tseem ceeb kawg nkaus li thiab. Thaum peb tseem txom nyem thiab tsis tau muaj koob muaj npe nyob rau saum lub xam khoom mas yus txawj hlub yus tsev neeg, txawj hlub yus tej kwv tej tij, txawj hlub yus niam yus txiv, txawj hlub tej phooj tej ywg, txawj hlub yus tsev neeg, yus tej poj niam me nyuam los yus yeej txawj hlub txawj hais lus, txawj txo yus lub hwj chim. Tab sis feem coob thiab feem ntau, yog thaum muaj nyiaj lawm, nws cia li hnov qab nws tus kheej zoo li nqi ib lawm. Nws cia li xav hais tias txhua txhua yam uas nws muaj thiab nws zoo, uas nws muaj meej mom, nws muaj koob muaj npe nyob rau saum lub ntiaj teb no yog nws ib leeg ua lawm xwb. Qhov no yog ib qho teeb meem loj rau peb txoj kev ua neeg nyob rau ntiaj teb no. Yog tias koj poob rau txoj kev no lawm ces koj lub neej yuav tsum piam thiab koj lub neej yuav tsum poob qab. Tsis tas li ntawd xwb, koj tsev neeg nws yuav puas tsuaj, nyias yuav mus nyias, thaum kawg koj yuav rov qab dhau los ua ib tug neeg txom nyem, thiab koj lub koob lub npe los nws yuav tsis muaj txiaj ntsig, tsis muaj nuj nqis dab tsi nyob rau saum lub xam khoom no. Yog li ntawd, koj yuav tsum nco ntsoov ceev faj hais tias thaum koj muaj nyiaj lawm, txoj kev hlub nyob rau ntawm koj tsev neeg koj yuav tsum nco ntsoov hais tias tsis yog koj ib leeg khwv, tsis yog koj ib leeg peem xwb, es koj thiaj li muaj nyiaj. Zoo ib yam li Obama thiab nws tus poj niam nkawd mus noj mov tom ib lub khw, nws tus poj niam pom nws tus qub hluas nraug yog tus tswv khw ntawd, nws thiaj li mus nrog tus tswv khw tham tham. Thaum nws tham tag nws rov qab los zaum, Obama thiaj li nug nws hais tias tus ntawd yog leej twg. Nws thiaj li teb hais tias tus ntawd yog nws tus qub phooj ywg. Obama hais rau nws tus poj niam hais tias, yog koj yuav nws ces zaum no koj yog tus tswv khw no lawm ntag. Obama tus poj niam thiaj teb Obama hais tias, yog hais tias kuv yuav nws, ces tus president zaum no yog tus txiv neej tod lawm, nws tsis yog koj lawm. Ua rau Obama cia li tws lus tag tsis pom qab teb los twg. Vim hais tias ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, ua ntej koj yuav muaj koob muaj npe, koj lub neej yuav zoo, koj lub neej yuav mus caum cuag koj lub hom phiaj, koj yuav mus caum cuag koj tej phooj tej ywg, luag tej yuav qhua, luag tej yuav saib taus koj, los yog koj tus niam tsev, yog koj tsev neeg yog tus txhawb nqa koj, es koj thiaj li mus txog li ntawd. Yog hais tias koj tus niam tsev koj tsev neeg tsis txhawb nqa koj, koj yeej tsis muaj lub dag lub zog, koj yeej tsis muaj kam lees cai los mus khwv noj khwv haus, koj yeej mus tsis txog koj lub hom phiaj li. Yog li no, qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus. Nco ntsoov thaum koj muaj nyiaj, koj yuav tsum los hlub koj tsev neeg, hlub koj cov poj niam me nyuam yog qhov thib ib. Qhov thib ob, los hlub koj niam koj txiv, los hlub kwv hlub tij, los hlub neej hlub tsav, los hlub tej phooj tej ywg, los hlub cov neeg txom nyem. Qhov no koj yuav tsum tau ceev faj. Koj txhob muab xav hais tias yog koj ib leeg zoo xwb es koj muab tej no tso pov tseg tag. Yog thaum koj muab tej no tso pov tseg tag, txhua txhua yam nyob rau hauv koj lub neej nws yuav rov qab plam mus tag ib yam nkaus. Nqi no yog ib nqi tseem ceeb thiab ib nqi muaj nuj nqis kawg nkaus li. Peb cov phooj cov ywg, leej twg muaj nyiaj lawm no txhob hnov qab nqi no. Txuas ntxiv mus no peb ho los saib nqi plaub seb nws ho yog li cas. Nqi plaub no nws hais tias ceev faj txoj kev lom zem. Txoj kev lom zem no nws kuj muaj ntau yam nyob hauv, tab sis kuv yuav los hais qhov tseem ceeb thiab qhov li peb niaj hnub pom cov neeg mus poob rau txoj kev lom zem no xwb. Xws li ib, txoj kev haus dej haus cawv. Txoj kev haus dej haus cawv no yog ib txoj kev uas puas tsuaj thiab yog ib txoj kev phom sij rau koj ib yam nkaus li. Thaum koj muaj nyiaj lawm, koj yuav muaj phooj muaj ywg coob, yuav muaj coob leej ntau tug yaum koj mus haus dej haus cawv, yuav yaum koj yaum mus ub mus no, thaum kawg ces yuav los zaum hauv tej khw, yuav los haus dej haus cawv. Thaum no tus twg los tus hais tias, Ub yog, zaum no koj lub neej khw lawm, koj yog tus liab peb seb. Thaum ntawd koj kuj yog tus neeg muaj nyiaj, koj tsis nco qab ceev faj koj tus kheej, thiab tsis tas li ntawd los yus yeej tsis xav poob ntsej muag, ces yus yeej yuav tsum rho yus li nyiaj coj los them ua tus khwv khwv xwb. Poob txog ob peb lab plaub tsib lab los koj yeej tsis nco qab khuv xim, nyiaj los tseem poob, ho yus mus haus dej haus cawv ntau los yus yuav rho mus ua ib tug neeg tsis tsim txiaj. Qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus li. Ho qhov thib ob yog txoj kev tham hluas nkauj. Thaum yus txom nyem yus tsis muaj nyiaj, yus tsis muaj koob muaj npe, yus tsis muaj ib qho dab tsi zoo, hluas nkauj tsis nyiam koj. Koj taug kev ntawm tej koj tseem hnav tej xuv haib haib los lawv yeej paub hais tias koj txom nyem koj pluag, ces lawv yeej tsis ntsia koj. Yeej tsis muaj leej twg quav ntsej koj li. Tab sis yog thaum koj muaj nyiaj thiab thaum koj zoo koj muaj koob nrov npe nyob rau lub ntiaj teb lawm, koj mus txog qhov twg los yeej muaj hluas nkauj tag, tsis hais tus zoo tus phem los lawv yeej xav tham koj. Lawv yeej xav tau koj pob nyiaj thiab, lawv xav kom koj lub neej piam thiab, lawv xav kom koj lub koob lub npe no nws puas tsuaj mus. Lawv yeej nrhiav txhua txoj hau kev los rhuav tshem koj lub neej kom nws puas mus li ntag. Yog li ntawd txoj kev tham hluas nkauj yog ib qho peb cov txiv neej, peb cov txiv neej txhua leej txhua tug yuav tau ceev faj, vim hais tias qhov no mas nws yog ib qho uas peb cov txiv neej ho nyiam nyiam mus ua si thiab muaj siab kawg nkaus li. Yog pom kiag hluas nkauj xwb ces lub siab yeej qaug lais ua pig pig paug paug lawm thiab ntag. Yog hais tias yus tseem muaj nyiaj thiab ces yeej xav hais tias, rho npaum no xwb yeej tsis ua cas na, no ces koj rho npaum no rho npaum tod, ua ua thaum kawg ces koj yuav kob huam rau cov hluas nkauj no thiab. Tsis tas li ntawd xwb, yog thaum yus tham hluas nkauj dhau, ua rau yus tus poj niam tu siab ces nws yuav muaj kev sib cav sib ceg, yuav muaj kev sib ntxub, yuav ua rau yus lub neej puas. Thaum yus lub neej puas tag, tej niag hluas nkauj ntawd tsis ntsia yus lawm, thaum ntawd lawv saib yus tsis muaj nuj nqis dab tsi li lawm. Qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus li. Nco ntsoov hais tias yus yog ib tug neeg muaj nyiaj lawm, yus yuav muab nyiaj rau hluas nkauj los yuav tsum muab kom muaj caij, muab kom nyob rau ka lab the xab, tsis txhob mus loos rau txoj kev tham hluas nkauj no. Cov hluas nkauj tham cov neeg muaj nyiaj no mas yeej muaj ib co zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Lawv yeej tsis xyeej hais tias koj laus los yog koj hluas li na. Lawv ntsia koj lub hnab ris thiab lawv ntsia koj lub kab paus seb nws su loj npaum li cas xwb. Yog hais tias nws su loj npaum li cas ces lawv lo lus thiab lawv lub ntsej muag, lawv ob lub qhov muag qab zib ces heev npaum li ntawd xwb. Es yuav tsum nco ntsoov qhov no. Ua ntej yus yuav los ua ib tug neeg muaj nyiaj, yus tiv txoj kev txom nyem, yus yoo tshaib yoo nqhis yoo dab ntub, ua txhua tsav txhua yam kom yus dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj. Tej tug mas dim lub qhov tuag xyov pes tsawg lub qhov tuag, es yus tsis tuag xwb es yus thiaj dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj. Yog li ntawd thaum yus muaj nyiaj lawm, nco ntsoov tsis txhob mus taug txoj kev no. Yog koj mus taug txoj kev no ces txhua txhua yam koj peem dhau los ntawd nws yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi rau koj. Ho qhov txuas mus ntxiv no, yog tsis txhob mus loos rau tej thev tej npa, mus haus dej haus cawv, mus hoob nkauj kha la ua ke tas li rau ub rau no. Yog thaum koj mus li no tas li, nws yuav ua rau koj lub neej kub ntxhov, thiab tsis tas li ntawd los luag tej lwm tug sab nraud luag yuav ntsia koj tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm, ces yeej tsis zoo qhov twg tuaj li thiab. Yog li kuv qhov lus ceev faj thaum koj muaj nyiaj, nws kuj los xaus li no lawm xwb. Txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis yog thiab tsis raug, los yog kuv hais qhov twg ho siab, peb cov ua niam ua txiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug lawm los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es thaum kawg no thov ua nej tsaug nej tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv mloog puag thaum pib los txog thaum xaus no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tug, nplig peb lub siab lub ntsws kom peb txawj paub thiab peb txawj ceev faj peb tus kheej thaum peb muaj nyiaj, es kom peb tsis txhob mus poob rau txoj kev phem, kom peb tsuas ntsib txoj kev zoo thiab peb txoj kev muaj nyiaj ntawd nyob nrog peb lub koob lub npe rau lub ntiaj teb no, kom txog hnub peb rov qab mus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Mam li ntsib nej dua lwm lub sij hawm. Nyob zoo nej sawv daws.